Bağrında hak aşkının ateşiyle doğdu. İsmini Nazlı Anne Cemali Nur koydu. Samiha Sultan manevi rehberi oldu. Meşkure annenin sohbetiyle gönlü doldu. İman ile, aşk ile hizmete koyuldu. Layık olmak için hırslarından soyundu. Lüzumludur diyerek ilimle yoğruldu. Allah için dersler verdi, kürsüler kurdu. Huzuru ve aşkı yalnız Kenan'da buldu. Bismillahirrahmanirrahim demiş Allah. Bismillahirrahmanirrahimle başlar her şey. Burası o kadar güzel ki. Bismillah diye başlıyoruz. Bismillah. Allah'ın bütün isimleri. İsmullah beynin içinde. Bey kim? Hz. Muhammed'in mübarek vücudu. Berzah. İki alemi birleştiren berzah. İsmullah. Bütün isimleri orada görüyorum diyorsun. Çünkü sen Rahmansın. Her an beni yeniden yaratıyorsun. Yani doğunun tekamül dediği, reenkarnasyon dediği şey aslında gelip gitmek değil. Bu alemde yaşarken her nefes dediğimizde ölmek, bu Rahman o kadar büyük bir lütuf ki yani bir kere diriltmiyor, her nefes diriltiyor. Ve her nefes seni yeniliyor. Sen eskide kalmadığın takdirde. Allah diyordu, aşk diyordu, muhabbet diyordu, hizmet diyordu. Evvel Allah, ahir Allah. Önce Allah, sonra Allah, hak Allah, her şey Allah. Aşk meyine kandır Allah'ım beni. Tasavvufi zevkin, tasavvufi neşenin tanınmasında, bilinmesinde, özellikle gençler arasında sevilip sayılmasında emeği geçen insanlardan birisi olarak görüyorum. Aşk oduna yandır Allah'ım beni. Allah dedi kime göre büyüktür? Başka bir şey var mı ki dedi. 6 yaşındaydı çocuk bu soruyu sorduğu zaman. İşte bu idrak ümmi idraktır. Dünyada tanıdığım en fedakar insanlardan biridir. Allah'ım aşkınla ya imkan ömür et hemen. İyi arkadaştık biz annemle. Uzun süre konuşmasak bile sonuç olarak bıraktığımız yerden tekrardan alabildiğimiz bir arkadaşlık vardı. Hocamla telefonda bile konuşunca enerjin değişiyor. Yani onun herhalde enerjisi bir şekilde bize de yansıyor. Madem her şeyi yapanın ve yaptıranın o olduğuna iman ediyoruz, neden öfkeleniyoruz? Neden ümitsizliğe düşüyoruz? Bringing women into the center of the spiritual quest, I think that's one that's very important. Making connections between academics and people who are spiritual wayfarers and seekers. Hizmet, hizmet, hizmet bizim tek gayemiz. Ölene kadar bu yolda hizmet edebilmek. Kadim bilgileri bugünün anlaşılır haline getirerekten kitaplara döküyorlar, kaleme, kağıda döküyorlar. Bu da çok mühim. Söz gider, uçar ama yazık kalır. Allah aşkı öyle bir şey ki efendim, belayı mı bal yapar? Yaptıkları çalışmalar kendi mecraında adeta suyun akışına bırakılmış gibi bereketlenerek bugüne kadar geldi. İnşallah bundan sonra daha da bereketlenerek devam edecek. Benim için 4 şey önemliydi. Bir resim, Kenan Rıfai Hazretleri.
2 Samiye anne, 3 Nazlı anne, 4 anne. Bu 4 şey hayatımın 4 merkeziydi. Bunlar üzerine kurulu bir vücudum var gibiydi sanki. Tekke Şeyhi Kenan Rıfai Hazretleri, tekkeler bir gün kapatılacaktır. Fakat tasavvuf, yani insanın insan yapma sanatı olan İslam'ın hakikati üniversitelerde öğretilecektir. Eğitimi üniversitelere taşımak şarttır buyurmuşlar. Kenan Rıfai. Kenan Rıfai, Osmanlı Devleti'nin geleneksel ve modern eğitim kurumlarında yetişmiş büyük bir eğitimci ve mutasavvıftır. 20. yüzyılın öne çıkan mürşitlerindendir. Filibe Hanedanı'na mensup olan Rıfai, Anadolu'dan Balkanlara, İstanbul'dan Medine'ye kadar birçok vilayette marif müdürlüğü, idarecilik ve müfettişlik gibi vazifelerde bulundu. Filibeli Ethem Efendi'den Kadiri icazeti ve Medine Şeyhülmeşayihı Hamza er-Rıfai'den Rıfai icazeti alarak 1908'den itibaren Fatih semtindeki Ümmü Kenan dergahında Meclis-i Meşayih'a bağlı bir şeyh olarak 17 yıl boyunca irşat faaliyetlerine devam etti. Yazdığı eserler, bestelediği ilahiler ve yetiştirdiği talebelerle tasavvuf literatürüne ve tekke kültürüne büyük hizmetlerde bulundu. Ama manamı özlediysen, sizi özledim deme, Allah'ımı çok özledim de, o anlama gelirdi. Bu kadar kendine davet etmeyen, Allah'a davet eden bir öğretmen benim için her şey demek. Samiha Ayverdi, 20. yüzyılın yetiştirdiği en önemli yazarlardandır. İslam ve Osmanlı tarihiyle ilgili eserleri, romanları, hatıra ve mektuplarını içeren kitapları mevcuttur. Kenan Rıfai'nin dergahımı kitaplarıyla yeniden açtı şeklindeki yorumundan da anlaşılabileceği gibi, gelecek nesillere onu tanıtan bir mürşit olmuştur. Kültürümüze hizmet eden dernek ve vakıfları kurmuş, imanı, güzel ahlakı ve aşk dolu sinesiyle bir örnek insan olarak yaşamıştır. Çocuklar, ben size sizin öğrenmeye haris olduğunuzdan daha fazla öğretmeye haris. Siz öğrenmek istiyorsunuz ama ben öğretmek için sizden daha eşkiyim. Öğretmek için daha fazla arzuluyum. Hiç aleyhindeki hiçbir konuşmayın üzerinde durmazdı. Metiyelerin de hiç üstünde durmazdı. O bir ideale doğru yürürdü, bize de onu öğretti. Çok büyük bir Sultan Samiye Ayverdi. Nazlı Anne. Kenan Rıfai'nin talebelerinden olan Nazlı Hanım, Ümmü Kenan dergahındaki mesnevi takrirlerine ve konakta gerçekleşen sohbetlere devam ederek tuttuğu defterler ile tasavvuf literatürüne geniş çaplı katkıda bulunmuştur. Kenan Rıfai'nin ölmeden evvel ölü görmek isteyen Nazlı'ya baksın dediği, beşeriyetin kayıtlarından sıyrılmış bir Allah velisidir. Manevi değerlerle yetiştirdiği kızı Semiha Cemal Hanım, Cumhuriyet'in ilk kadın felsefecilerindendir. Çok vericiydi. Mübarek çok vericiydi. Her şeyi verirdi. Meşgure Anne. Kenan Rıfai'nin mana yolunu devam ettiren sayılı kadın müridelerinden biridir. Devrin gazete ve dergilerinde tasavvufi yazılar kaleme almıştır. Sargut'un dergide yazılarını yazdığı dönemde kalem yoldaşları devrin önemli münevver simalarıdır ve arasında adı geçen tek kadın yazar olması dikkat çekicidir. 4 basılmış, 2 basılmamış eseri vardır. Kitap, makale ve sohbetleri ile tasavvuf düşüncesine büyük katkılar sunan Meşgure Sargut'a göre tasavvuf, aktif bir şekilde insanlığa hizmet ettirecek enerjidir. Nefsimizin esiri olmadan kalbimiz kinden, kibirden, hasetten, riyadan, yalandan ve emsali bütün kötü ahlaktan kurtuluyor. Temizliyor kalbimizi, arındırıyor.
İnsan Kamil'in yaptığı iş bu. Bizim kalplerimizi temizliyor. O zaman o kalbe Allah aşkı giriyor. Gördüğüm bir rüyada hocamızın oğlu Kazım Büyükaksoy beyefendinin benim elimden tutarak Efendimizin elini öptürdü ve bu benim çırağım dediğini hatırlıyorum. Gülerek elini öpmeme izin verdiler. O kadar büyük bir zevkle uyandım ki belki de ömrümce sadece o rüya için yaşamış olabilirim. Kenan Rifai Büyükaksoy'un ben torunuyum, kızının oğluyum. Biz bir mananın, bir anlamın, bir geleneğin, bir hayatı değerlendiriş biçiminin sadece entelektüel değil fakat tam da yaşandığı o yerin fark edildiği bir zeminde doğduk. Ne Cemal Nur ne ben onu görmedik ama onun yetiştirdiği insanların ve onun oluşturduğu muhitin, onun maneviyatının, o güzelliğin içinde büyüdük. O bahçenin çiçekleri veya bitkileriniz. Sami annemi lise çağlarımda yol göstericim olarak bir şey soracağım zaman Amerika'daki eğitimim sırasında ona mektup yazarak, danışarak, hep kolunu kanadını üstümüzde hissederek, ama son zamanlarda Sami annem de Hancı'yı yazdıktan sonra apayrı bir ilişki oluştu aramızda. Her gittiğimde önünde oturur sadece ağlardım. Bir nedeni yok. Yani o sadece böyle çok yoğun bir duygu gönlümde. Şuurum dışında gönülden gönüle bir iletişim olurdu. Öyle düşünüyorum. Sami annemden sonra annemin hayatımızda uzun süre olması aşırı hasret çekmemize engel oldu. Çünkü anneme döndük hemen ve o bizi devam ettirdi, irşad etmeye ve sevgisini vermeye. Hepsini çok arıyoruz tabii. Hepiniz benim evladımsınız. Çünkü ben yaşlı. Hayy alel felah. Ana karnından doğum gibi sabah namazı. Dirilin, haydi dirilin. Çok etkileyici orası. Bir de okunuş tarzı da çok etkileyici. Yani orası tamam bütünün içinde ama ayrıca da insanı vuran bir şey. O bakımdan Bilal Habeşi Hazretlerine binlerce şükürler olsun. Es-salatu hayrun minen nevm. Es-salatu hayrun minen nevm. Tabii ki ezanı çok seviyoruz. Ezan duymanın çok büyük bir lütuf olduğunu ve İslam alemi için büyük bir önem taşıdığını, onunla birleştiğimizi, toplu ibadeti sevdiğimizi biliyoruz. Fakat orada Bilal Habeşi Hazretleri'nin kendi mübarek yorumuyla uyuyanların ölü olduğunu söyleyerek seslenişi, adeta o güzel sesiyle de insanı ölülükten diriliğe geçirişi bence o kadar önemli ki. Çünkü abdestin manası da budur. Organlarımızı diriltmek. Yani sadece temizlenmek değil. Su diriltici özellik taşır. Dirilmeyen organın kıldığı namazın faydası olmaz. Sabah namazı bu bakımdan çok çok önemli. Çünkü uyanıklığa geçiş anlatıyor. Bir de sıkıntıdan nuru hissediş, peygamberle bir şekilde temas ediş ve diriliş anlatıyor. Tabii namazın çok büyük özellikleri var. Mesela ilk 2 rekat sadece organların dirilişidir.
İkinci rekat o dirilişin de okunan her cümlenin yaşanması ve idrakidir. Rahman ve Rahim'i ilk duyduğumuzda dirildim ve korunurum anlamına gelir. İkinci duyduğumuzda gerçekten idrak ediyorum ve hakikaten korunuyorum, hiçbir korkum kalmadı anlamına gelir. ...1952 sonbaharı, 3 Kasım günü. Fatih'te bir konakta dünyaya geldi Cemal Nursargut. Evin ilk evladıydı. Annesi Meşgure Hanım, babası Ömer Faruk Bey'di. İsmi Kenan Rıfai Hazretlerince bizzat konmuştu. Annem hamile kalınca bir şeref bahçe varmış konağın altında ve açık görürmüş. O bir rüya görüyor ve Sami anneme geliyor. Diyor ki dün gece Valide Sultan'la Kenan Rıfai Hazretleri geldiler. Meşgure'nin bir kızı olacak, adı Cemal olacak, başka isim istemiyoruz dediler. Onun üzerine tekrar Sami annem anneme hatırlatıyor. Ben de bunu hissettim diyor. Lütfen Cemal koy diyor. Onun üzerine annem gelip Nazlı anneme, efendim sizin duanızla doğuyor, Efendimiz de adını Cemal istiyor deyince o da Nur ekliyorlar. Eğer sırf Cemal olsaydım yanmıştım oğlum. Ama iyi ki Cemal ve Celal'i birleştirmişler. Cemal Nur oluyor adı. Efendim ben kendilerinin torunlarındanım. Aynı zamanda da Nazlı hanımefendinin torunlarındanım. Yani Ziya Cemal dedem, Nazlı nenemin oğlu. Ben onun da torunuyum. Konakta doğdum, konakta büyüdüm. Şimdi Cemal Nur kardeşimdir, zira birlikte büyüdük. İsmini Nazlı neneciğim koyduğu müstesna kişilerden biridir. Anneciğim Meşgure teyzemin gözetimi ve eğitimi sırasında Nazlı nenem ve Sami halamın da katkıları ile yoğruldu ve kendisinde zaten var olan cevher böylelikle ortaya çıkmış oldu. Büyük babacığımın yolunda aşk ile yürürken yetiştirdiği talebelerle de iftihar ediyorum. İnşallah İslam'ı bütün gülen yüzüyle, manasıyla dünyaya yaymak istiyoruz. Seninle iftihar ediyorum, kardeşinle de. Hakkımla haklarım helal olsun evlatlarım. 10 yıldır suskun duran beşikten şimdi ağlama sesleri geliyordu. Ol demişti, olmuştu. Ben acizane harikulade bir evde doğdum. Bir taş ev, 3 katlı, Fatih'te. Allah'ın çok sevdiği semtlerden biri olduğunu düşünürüm ben. Fatih'in ve Üsküdar'ın. Orada doğdum. Harika bir ailenin içine doğdum. Derviş, mütevazi bir anneyle baba. Zor bir anneanne fakat çok aşklı. Allah aşkıyla dolu. Her tür var yani işin içinde. Ve melaike bir dede. Annemle babamın çocuğu olmuyormuş. Babam da doktor olduğu için çocuk olmaz deyince doktorlar peki demiş. Çünkü karısını çok seviyor, ameliyat falan istememiş. Çok düşkündü anacığıma. Annemle babam 10 sene çocukları olmayınca bir evlat edinmeye karar vermişler. Babam iyileştirdiği bir kız çocuğunu benim evladım olur mu diye ailesinden izin olarak eve getirmiş. O da benim ablam. Ablam bizim evimizin ablası Safiye ablam. Nazlı annem hocamın çok sevdiği Evliyaullah'tan bir hanımefendi. Çok değişik bir insandı. Kendisi büyük bir aileden geliyor. Çok titiz, çok temiz. Aynı zamanda öğretmenlik yapmış Şırki Şerif'te. Evliyaydı yani. Öyle bir sultandı. Onun duasıyla doğmuş. Nazlı annem dua ediyorlar. Allah hayırlı bir evlat versin diye. Vakti gelmiş olmalı. Annem o ay hamile kalıyor. Ve ben doğuyorum. Ben doğduğum zaman da annem de diyor ki cehennem nedir gördüm.
Çünkü o kadar bağırıp çağırıyordun ve hiç uyumuyordun. İşte rüyada da hiç gelmek istemiyordum falan gibi böyle büyük büyük laflar etmişim. Sonra Nazlı anneme götürmüş beni. Bu beni korkutuyor, bir şey yapın demiş. O da, unut canım, unut canım diye yüzümü okşamışlar. Sonra normale dönmüş hayatımız. Böyle bir ailenin içine doğdum. Kendimi hatırladım hatırlayalı hep Efendimiz'i hayatımızda. Böyle resmi şerifine bakarak salonda sağa sola gidip onun gözleriyle beni takip ettiğine inanırdım mesela. Onu hiç unutmam. Annemden hep onu dinlerdik. Bizim hayatımızda vazgeçilmez bir yeri var. Ve ondan dolayı sürekli şükürdeyiz. Onu tanımış olmanın şükründe. Bütün hayatımızı onunla, kararlarımızı verirken, davranışlarımızda, bir insana medar olmak istediğimizde hep onun çizgisi doğrultusunda olmaya gayret ediyoruz. İnşallah olabiliyoruzdur. Temel taşı hayatımızın diyebilirim Kenan Rifai Hazretleri için. Samiye annem tabii onu bize tanıtan iki kişi, biri annem, biri Samiye annem. Bir de kişi olarak Efendim'i göremedik tabii. Samiye annemi kişi olarak da karşımızda görürdük. O böyle tatlı sert bir insandı. Hem çok müşfik, çok sevgi dolu ama hem de mesafesini koyan, önünde öyle laubalileşemediğin, mesafeli durduğun bir insandı. Samiha Ayverdi hanımefendinin meşgul olduğu 1950 yıllarından itibaren bir çocuk nesliyiz ve ona anne diyen, çocuklar olarak anne diyen ilk nesliz. Belki onun yetiştirdiği abiler, ablalar olan şahsiyetler ona anne demeye başlamışlardı ama ilk çocuklar olarak annelerimizin ayrıca dışında Samiha anne diye onu andık. Ailemizi araştırırsanız Suudi Arabistan'da geldiği söyleniyor. Fakat İtalyan tarihinde büyükbabamın 15 gün kadar da kral olarak seçildiği, fakat sonra babaannemle olan ilişkisi ve Türkiye ile olan ilişkisi, Türk olarak, yani Türkiye ile bir ülke gibi kabul ediliyor. Babaanneme aşık olunca burada yaşamaya gönderiyor. Atatürk'e de çok sevgisi varmış. Baba tarafım daha böyle değişik bir aile. Soyu büyük bir aile. Babaannem de öyle. Babaannem Arnavut. Burada İstanbul'da tanışıyorlar. Gidip gelirken beğeniyorlar babaannemi. İstiyor. Biliyorsunuz o zaman öyle direkt görüşme yok ama çok güzel. Evlilikleri de çok güzel sürüyor. Onun üzerine büyükbaba vazifesinden düşüp kendisi son Libya mebus olarak Türkiye'ye geliyor ve burada hizmet veriyor. Cemal Nur, ailenin biyolojik anlamda ilk çocuğu olsa da kendisinden önce bir de Safiye ablası vardı. Masumiyetin simgesiydi. Ablam bir Arnavut kızıydı. 12 yaşında verem. O zaman verem öldürüyor biliyorsunuz. İnce hastalık. 7 çocuktan bir tanesi. 6. çocuk. Babası birçok doktor çağırıyor eve. Fakat hepsi tifo diyorlar. Ölmek üzere yani ablam. En son genç bir doktor var, Faruk Bey. Bir de o gelsin diyor. Babam görür görmez verem olduğunu anlıyor. Çok muazzam bir Şafi ismine sahipti. Babamda vardı o isim. Diyor ki ben bunu iyileştiririm ama benim 10 senedir evladım olmuyor. Bana evlat olarak verirseniz diyor. Onlar da söz veriyorlar.
Ve babam yurt dışından işte ilk defa penisilini getirtiyor. Ablamı Heybeliada Sanatoryumuna yatırtıyor. Ablam iyileşiyor. Babası veremiyor abla. Dayanamıyor, evlat acısına dayanamam diyor. Kaçıyorlar, başka eve yerleşiyorlar. Babam da peki diyor. Fakat bu sefer en küçük kızı hastalanıyor aynı şekilde. Ve kesinlikle çare bulunamıyor. Ve çok dürüst bir adam olan ablamın babası, ben sözümden döndüm, Allah bunu bana yaptı diyor. Ve babamı çağırıyor. Önce çocuğumu alın, sonra da bunu iyileştirin lütfen diyor. Ve böylece ablam eve geliyor. Ve babam elinden tutup ablamı eve getirdiğinde, ablamın tarafından anlatayım. Anneni gördüğüm anda işte benim hayatım dedim diyor. O kadar dürüst, o kadar namuslu, o kadar ahlaklı ve o kadar vefalı ki ben öyle bir insan çok az tanıdım. Kaos'un içinde benim için de rol model olmuştur yani çok. Nazlı anne konakta yetişen tüm çocukların annesiydi. Edep, erkan, görgü ondan sirayet ederdi. Mala kıymet vermemesi, cömertliği, misafirperverliği, paylaşmayı seven yapısı herkese örnekti. Konağın gençleri hep aynı kaynaktan beslendi. Nazlı anneciğim ve Sami annem, tabii hocam Asıl Mürşidi, ikisi de hayattaydılar. Nazlı annem 1963'e kadar yaşadı. Ben 52 doğumluyum, 52 sonunda doğdum. Yani benim verem oluşumu, iyileşişimi gördü. Çok güzel hatıralarımız vardır. Mesela çok vericiydi. Mübarek çok vericiydi. Her şeyi verirdi. Nazlı annemi bir şefkat abidesi olarak hatırlıyorum. Böyle köşesinde oturmuş bir şefkat ve sevgi odağı. Okula giderken onun camının önünden geçtiğimizi, ona görünmeye çalıştığımızı, işte karnemizi aldığımızda ona götürmeyi, hemen ona göstermek istediğimizi hatırlıyorum. Nazlı nenem Cemal Nur Hoca'ya ve Meşhure teyzeme hayrandı diyebilirim. Onlar da onun dibinden, yani dizinin dibinden hiç ayrılmazlardı. İşte hal görmek, edep görmek, böyle bir şey. Yani böyle bir avantajı vardı Cemal Nur'un. Küçükten beri, çocukluktan beri, düşünün ismini Cemal-i Nur. Yani Cemal-i Nur demek işte yüzü nur demek. Nazlı neneciğim doğduğu zaman bu kız çok büyük bir kız olacak demişler. Bu dünyaya faydalı olacak buyurmuşlar o zaman. Bizi soyardı böyle üzerimizden. Fakir çocuklara kıyafetlerimizi verirdi. Torunu da şikayet etmişti hatta. Ben çok mutlu olurdum çünkü bana bir şey verebilmeyi öğretmişti. O istiyor diye yapabilmeyi öğretmişti. Çok düşkündük Nazlı anneye. Kardeşim de, ben de. Sonra benden 2 sene sonra doğan kardeşim. Allah'ın bana en büyük hediyesi ve lütfu. Tabii çok az yaş farkımız. Abla kardeşten ziyade 2 arkadaş gibi evin içindeydik. O her zaman şefkatli ve koruyucu bir abla olmaya çalıştı. Ben çok azgındım. Oyunlar, hep bahçede ağaçlara tırmanmalar falan, hiç yerimde duramazdım. O da daha çok büyüklerle oturup sohbet dinlemeyi tercih ederdi. Ama benle oynadığı zamanlarda da bebeklerimizle oynadığımızı çok iyi hatırlıyorum. Yıkandıktan sonra örttüğümüz beyaz türbanlarımız vardı. Onlarla saçımızı örer, uzun saçımız varmış gibi yapar. O evcilik oynardık. Onu hatırlıyorum Fatih'teki evde. Safiye ablam bizi ikimizi, annemler balolara gittiği zaman evde
balo gibi bir hava yaratırdı. Şapkalar takardık, düdükler falan, eğlenceler. Birlikte çok güzel vakitlerimiz oldu. Benim çok yaramaz hatıralarım var da Cemal Nur'la ortak olanlar. Bir tane çok kötü bir hatıram var. Evde körebe oynuyorduk. Sobalı bir ev. Ben içerideyim. Cemal Nur tuttum seni kaçma diyor. Benim hiç yanımda bile değil. Bir de baktım ki sobaya sarılmış. Yanan sobaya. Onu hiç unutmam. İki kolu birden böyle çok ikinci derece yanık olmuştu. Safiye ablam pansuman onu düzeltti. Tarihi konağın her köşesi anılarla doluydu. Bunların içinde en akılda kalanı da çocuk iftarlarıydı. Eğitimin en eğlenceli haliydi. Namazların çok fazla kılınmadığı İstanbul'da, kandillerin kutlanmadığı, oruç tutanların bazen oruç tuttuklarını bile saklayabilmiş oldukları bir dönemdi. 40'ların sonu ve 50'lerin başı. Fakat Samiye annemiz bize ilgili bütün gelenekleri kazandırmaya çalıştı. Ama bunlar bir muhabbet ortamında, bir şefkat haliyle kucaklanarak oldu. İlk çocuk iftarları bizimle yapılmıştır. Bugün Türkiye'de var olan ilk çocuk iftarları Samiye annemin bize yaptığı iftarlardır. Ben ilk 5 yaşımda oruç tuttum. İlk defa. Neden biliyor musunuz? Samiye anne sorarlardı. Bugün oruçlu var mı? Sırf orada el kaldırabilmek için oruç tutmayı öğrendim. Zorlama değil, sevginin kazandırdığı her şeyi bize öğrettirdiler. Ve sevgiyle öğrettiler. Çocuk iftarları, yer sofraları kurulur. İşte hepimiz çok heyecanlıyız. Toplanırız. Bütün konak ahalisi, torunlar, çevre çocuklar, komşu çocukları. Orada oruç açarız. Ondan sonra artık zevkle yemek yeriz. Hiçbir yaptığımız yaramazlığa kızılmaz. Sonra benim Kur'an-ı Kerim hocam, Hayri hocam bize namaz kıldırır. Namaz kıldırırken de yaramazlık yapar erkek arkadaşlar. Derdi ki namazda yaramazlık yapmayan sonradan iyi derviş olamaz derdi. Öylesine hoşgörü, abdest almayı öğretir. Suyu böyle açacaksınız der. Nasıl alınacağını, sonra suyu kapamayı unutmayın der, tasarrufu. Ondan sonra eğlenceler başlar. İşte cicoz oyunları, sessiz filmler, Karagöz Hacivat abi oynatan abiler. O kadar eğlenirdik ki size anlatamam. Bir sene 2 şey için yaşardık. Biri kandil geceleri, kandille ev gezer para toplardık. İkincisi de o Ramazan'ın çocuk iftarlarına katılabilmek için yaşardık. Camia içinde bir de mahalleden olan çocukların içinde bulunduğu iftarlardı. Bir Ramazan, bir oruç, bir iftar ve bir iftar sonrası, bir ilk ibadetler nasıl sevdirilebilirse bir çocuğa o şekilde hareket edilerek gerçekleştirildi. Evvela biz bu çocuk iftarlarının çocuklarıydık. Verem, dönemin adıyla ince hastalık. 6 yaşındaydı hastalığa yakalandığında. Amansız denen bu hastalıkla bir ömür geçirecekti. Verem geçirdim. Dedemden aldık mikrobu. Benim vücudum hassas olduğu için ben aldım. Bir sene evde okudum. Hatta derslerimi evde yaptım, hoca geldi. 3-4 sene sonra beliren bir Cemal Nur'un bir rahatsızlığı onu bu bahçeden yaz dolayısıyla birlikte olduğumuz o bahçeden ayırdı. Daha belki ağaçların, çam ağaçlarının bulunmuş olabileceği bir yerde oturulması gerekiyordu. Bir göğüsle, ciğerle alakalı bir sıkıntısı olmuştu. Bu bizler için, o çocuklar için, benim için de en üzüldüğüm konulardan biridir.
6 yaşında çok ağır bir hastalıkla neredeyse bir seneye yakın evde kaldı. Uzun bir süre yatakta kaldı. Bütün bunlara çok güzel tahammül etti. O yaşın çocuğunu şimdi düşünüyorum da yani şimdiki çocukların kolay kolay tahammül edeceği şeyler değil bunlar. Sabırlıydı. Arkasından babamın hapse gidişi gene bir büyük travma çocukluk çağında. ...1960 ihtilali huzur dolu konağın üstüne kara bulut gibi çöktü. Babası Ömer Faruk Sargut ihtilal ile birlikte tutuklanacaktı. Ardından yalanlar, iftiralar ve gittikçe zorlaşan bir sınav başlıyordu. Dört yaşında kendi başıma okuma yazma öğrenince babamla annem beni yuvaya yolladılar. Yuvanın tam ortasında hocam geldi. Dedi ki bu kız iyi okuma yazma biliyor. Ben bunu okula alıyorum, ilkokula. Senin ortasından ben ilkokula başladım. Biraz herhalde o da ağır gelmiş olmalı ki. Yani meşreben, arkadaşlarla uyuşma filan. Senin ortası. Ben merhaba oldum. 2. sınıfı evde okudum. Hikmet Hanım hocam eve teşrif ettiler. Beni çalıştırdılar. Öğrettiler. 3. sınıfta babam hapse girmiş olduğu için Fatih Taş Mektep'te başladım. Sene ortasında Hırki Şerif'e geçtim. Hırki Şerif benim için yani çok lütuf oldu. Çok sevdim. Hocamı da Müşerref Hanım'ı çok çok sevdim. Ben 4. sınıftayken kardeşim başladı. Da onu da istemedi okul. Mahpus çocuğu diye istemediler. Okul müdürü Hırka-i Şerif İlkokulu'na gireceğim. 1. sınıfa başlayacağım. Okul müdürü babamın hapiste olması nedeniyle herhalde aleyhine bir konu olabilir düşüncesiyle mahkemelerde devam ediyor falan. Almak istememiş, kaydımı yapmak istememiş. Mustafa Sert hocam nurlarda yatsın. Ben demiş bütün mesuliyeti alıyorum, onu ben okutacağım demiş. Ve sınıfına aldı beni. İlk 2 seneyi orada okudum. Ömer Faruk Sargut, Demokrat Parti'nin Fatih ilçe başkanıydı. Çevresinde sevilen, sayılan, yaptığı iyiliklerle tanınan biriydi ama ihtilalciler için bunların hiç önemi yoktu. Başbakan rahmetli Menderes'i kötülemek, kamuoyunu buna ikna etmek için her türlü iftira kampanyasını yürüttüler. Babamın alacağı anlaşılınca o gün Samiyen'e teşrif ettiler. O gün hiç unutmuyorum. Ben o günde bademcik ameliyatı olmuştum. Babam başımdaydı. Bana dedi ki ben Menderes'i kurtarmaya gideceğim Ankara'ya. Hiç beni merak etme kızım dedi. Çok büyük adam gibi konuşurlardı annem de babam da. Bize izahat verirlerdi. Samiyen'le sabah 7'de geldi. Elinde kira paramız. Hani babamı alacaklar, para kazanamayacak. Çünkü doktorluktan kazanıyor. Kirayı ödeyelim diye o para. Ta babamı alana kadar bizde oturdular. Ben görmedim. Sonradan Sami annemden de duydum. Sonradan babamdan da duydum. Her şeyim size emanet demiş. Akşam 5'te geldiler almaya. O da demiş ki asıl sen bana emanetsin olsun. Babam hiç korkmadı. İdam isteğiyle yargılanıyor baba. Tabii bunu duyuyoruz biz. Neler duyuyoruz radyoda? Olmayan her şeyi duyduk. Annemin kürkleri, erkek kardeşimiz bunların hiçbiri yok. Yanımdaki sıra arkadaşım ben hırsızın kızıyla aynı sırada oturmam dedi. Beni itti. Hocam o zaman beni aldı, kendi oğlunun yanına oturttu. Bunları hiç unutamıyorum. Yani hocamın tavrını unutamıyorum. Maalesef ülkemizin üzerine 60
ihtilali veya darbesi çöktü. Ve babacığı Faruk amca pek çok insan gibi Yassıada zorunlu ikameti diyelim de daha terbiyeli bir kelime kullanmış olayım. Oraya gitmek durumundaydı. Üzüntülerini ve bu üzüntüler dolayısıyla yaşadıklarını gidip geldikçe hep gördüm. Hatta galiba bir gün biz babamıza gidiyoruz diye bir valiz de hazırlamışlardı. Yassıada, bağrında tutsak ettiği mahkumlar ve yakınlarının dinmek bilmeyen gözyaşları ile bir dönem sonra Yaslıada olmuştu. İftiralar, yalanlar, zulümler, mahkumlara ve mahkum yakınlarına yapılan muameleler tarih boyunca unutulmayacak. Yassıada'da bir kere gördük. Duruşmada değil. Hatta yanına oturmayın, kulağına bir şey söylemeyin dendi bize. Bunu da hiç unutmuyorum. Bir masalar şöyle. Başta bir albay ya da yarbay oturuyor, gözlüklü. Babam, ben, kız kardeşim küçük. Ben 6-7 yaşındayım, 2 yaş küçük. O şekilde oturuyoruz. Annem. Asuman'a bir şey deyince tersini yapar. Kulağına söylemeyin deyince güzel babama kulağına fısıldamaya başladı. Ve ben o askerin, albay mı, yarbay mı nedir bilmiyorum, gözlüklerinin altından böyle ağladığını gördüm. Kabataş'tandı galiba. Motorlara binişimizi hayal meyal hatırlıyorum annemle. Adada işte bir masada oturduğumuzu ve masada bizle beraber bir kişinin daha böyle iri bir beyefendinin oturduğunu hatırlıyorum. O beyefendi duymasın diye hep babamın kulağına konuşma ihtiyacı duymuştum nedense. Onu çok özlediğimizi söylemiştim. Görüş izni verildiğinde gemilerle bizi aileleri, sırf aileleri, yakınları götürdüler. Ben verem geçirmiştim ve böyle şiş koydum. Babamın devamlı bana bakıp Cemal Nur niye zayıf dediğini hatırlıyorum. Demek ki o beni çok zayıf gördü. Çok hoştu tabii 6 ay, 7 ay sonra babayı görmek. Sonra 2,5 sene sonra Adana'da gördük. Orada da Adanalılardan Allah razı olsun. Bizi otelde bile bırakmadılar, evlerine aldılar. Ve annemle bizim her görüşümüzde kebaplar, ziyafetler çekildi. O zaman babamı gördük dolu dolu şöyle bir hafta. Sonra da geldi. Buradaki bugün Four Seasons olan Sultanahmet Cezaevine. Orada kütüphaneyi yaptığı için son 6 ay dışarı çıkabiliyordu. Yani kepenklerden o dışarıdan yüz yüze görüşebiliyorduk. Biz çok seviyorlardı babamı. Orada bir haftada bir gidip gördük. Çok erken uyandık. Çok coşkulu. Sultanahmet Cezaevi'nin kapısında bekledik onların serbest bırakılmasını. Ve babamı görür görmez de işte o bir resmimiz var zaten. Birimiz boynuna, birimiz kucağına. Her taraftan onu sardık. Çok mutlu bir gündü. Ona kavuşmuştuk. Çok güzel bir gündü hakikaten. Yassıada acılarının üstünden yıllar geçer. Bir gün kendisine işkence eden Yassıada komutanıyla karşılaşır Ömer Faruk Sargut Bey. Yanında da kızı Asuman vardır. Lise yıllarım, bir pazar günü babamdan balık almaya gidiyoruz. Her pazar balık almaya giderdik Dalyan'a. Yassıada komutanını görmüş. İşte o zaman fötü şapkalar var. Şapkasını çıkarıp selam verip nasılsınız diye bir selamlaştılar. Çok hoş bir şekilde selamlaşınca ben de babacığım kimdi bu beyefendi dedim. İşte Yassıada komutanıydı deyince benim bir nevrim döndü tabii, yani nedir bu kadar selamlaşma falan diye. Dedim keşke bilseydim, ben farklı bir tepki gösterirdim dedim. O zaman bana hiç unutamayacağım bir şey söyledi.
O dedi memleket meselesiydi, bu insanlık meselesi dedi. Ve biz çok küçük yaşta 3 sene bir yaz sahada travması geçirmemize rağmen hiçbir zaman nefret, kızgınlık hisleri bizde körüklenmedi. Hep affetmek, olaylardan dersimizi almak, güzel bir şekilde karşılamak. Bu da onu taçlandıran bir olaydır. İşte ne kin, ne nefret, ne kötülük, hiçbir şey öğretmediler bize. Yıllar sonra Yassıada mağdurları iade-i itibarlarına kavuşur ve yakınlarına tazminat ödenir. İçlerinde Ömer Faruk Sargut da vardır. O tazminatla İstanbul Bakırköy Doktor Sadi Konuk Devlet Hastanesi'nde Ömer Faruk Sargut adına palyatif çocuk bakım merkezi açılır.